Asina ta na trabou, m'a haya un aanmelding, sea un e-mail ku nos por a meld aan. Anto ora m'a mira e parti di opleiding, m'a hopi interesante, anto m'a bisa ja. Pakiko no, mi ke sigui ontwikkel mi mes. Sea pa desaroyá e parti di trabou ku nos por ta bon opgeleid. Anto m'a bisa oké, mi ke hasi mi mes disponibel pa sigui opleiding i awe pone ku mi bin open dag. Mi ta aki nan despues di 23 aña, ku m'a kaba skol, m'a disidí toch pa un opleiding pa mi por toch ta mas bon prepará na trabou i tambe por ta bon guia di parti di opleiding. Esei ta sigur, mirando manera m'a bisa kaba 23 aña pasá ku MBO a kuminsá i loke ku MBO ta ofresé awor aki, ta hopi breed, ta hopi bon i asina tambe kada kompania di nobo tambe por manda nan hendenan pa asina nan por ta spesialisá, profeshonalisá mas den parti di opleiding pa nan por trese bèk na nan trabou. Pa no duda, MBO tin hopi opleiding awor aki, ku ta mas breed. Ku asina nan por meld aan i òf tuma informashon di loke ku nan ta hasiendo awor aki, anto ku nan por, kiko nan por sigui na MBO, ku asina nan por sigui desaroyá den opleiding.